A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhiru 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jusambah kami kepada sugalun minyak mamak nan gadang basa betuah, kepada angku-angku alim ulama suluh nan tidak kunjung padam, angku-angku cadak pandai pasak dikungkuang di negari. Maka nak salangkuk ganok nyolah dubalang juam panglima tarik dalam pagaran kokoh gunakan luang samu di dalam. Karanggo di batang kapeh manitih daun silasiah lalai ke pecuak silaronyo. Indak bainggo jo babateh bukan basibak yo basisiah di lingkuang sambah kasadonyo. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu Allah dan menjadi buah persambahan. Pihak dek kami rang balerong pimpinan datua para patiah. Lah lamu taragak jo takana nasa diati nan tapandam kau ribatin nan simpan kinilah baru talabuahnya. Satantang tema yang diangke alamai sasarang kato ialah kepada calon penghulu tunih pimpinan di negari kandidat pucuak dalam kaum. Kami tatiangkan dalam bungkuhnya pitaruhayah berisi pasan namanah dilaya kepada anak dibatin untuk orang banyak. Langsung disampaikan dek angkuyus tetuk perpatiah Kumandan Balerong di Jakarta. Joko diundang di paberai dietong dikaji-kaji raso lancang kami ke tengah mak. Sabab balah deba itu pangulu banyak nan betuah, tuangku banyak yang kiramai dubalang banyak nan sati. Rumi barundiang jinan pandai bak makan dakik mituo. Tapi walaupun nan bakian mak, saguruh-guruh hari nan kapa dilawi jo, sarusuah-rusuh hati nan bana disabui jo. Maka dijambokalah sepanjang tangan dijuluak sepanjang galah disabui sadonan dapet. Alang jo kekek bari makan barilah makan kaduono sangka tegantuang-gantuang jo. Panjang disingkek diulehkan kok tak sampai apo kadayo tenggang dek mama je bicaro. Akhir kalam sudahan kato. Kalalawa di Pulau Rimbang anak rusuh mati tadabiah. Kok gawa tolonglah timbang kok dosa wampuna labiah. Kami nan bukan cadak pandai ilmu di Allah tersimpannya. Kok lamah mohon dibilai tando penghulu sandiko. Dilubuak terentang pukek kanailah anak ikan rayo. Duduk lasutan nare-are kami kemulai babarito. Bismillahirrahmanirrahim. Manolah nak kanduang jeung wayah, kamari-mari ya nak duduk adurun jangan kadisabu. Ayah ingin bamuko-muko basurah batu tua panjang makato bamuti-muti. Nak lapeh sasak di dado nak lansai utang tabaya. Janno takalang-kalang buo ibarat duri dalam kuku bak tulang di karongkongan kini malah ayah lapatkan. Wang kenalah tau juona dalian sakah keadaan stantang badan diri ayah. Umua semakin lari juo bahari bajawe sanjo lah sirah cayo muntari menunggu luluh ketabanam. Tubuh lapuak kudarai abih darah dingin batinakan dua perhatian dalam muda. Sugalu pasak lebih ranggam satiok kabe lebih lungga serak basirai jo bagian itu nalazim pada alam. Apuna lazim pada alam dahulu inyo tiado kudian baru muado
akian ngalanyap tak basiso. Joko dilihat kenan lain nak, dipandang-pandang dalam camin umu ayah ndak kalamu. Antah beko antah barisu ajadulah datang menjapui nan punyo tibo memanggia. Dari tanah suri ke tanah pulang kiasa mulo jadi dunia balipe enolai. Dek sabab korni itu nak, mananti aja belum sampai tarago nyawa dalam tubuh salagi yangok turunannya. Nak ayah sudahkan karang ko cinto nak lansai bangkalai kasih. Sayang nak tibu digunjainyo sinan salasai palangkahan. Onak kanduang sibiran tulang ubek jariah palare damam sidingin tampa di kepalo. Buah hati limpu wakuruang gantuangan layah jubundo. Anak mudo salempang dunia sumarak kaum caniago paminan suku orang sikumbang bungo kakambang minagari. Dangalah melah elok-elok nak simak kan bana nyatu-nyatu. Nak jaleh makna paham nak sayah sasaran kato. Pilih sadonan terserak kampuangkan kok nyataganang ambiak nemboneh ketinaman nan hampo bialah ni. Manolah nakkan dua ayah dalam sapakan dua nangkona. Kabar berito ayah danga curito sayah dalam kampuang apalah bunyi pekabaran. Kan yo berdiri rajo sepakai alam berdiri pangulu sepakai kaum. Baik tundang dalam adat tabuhu atakabe arek sampai kini alun berubah. Mako di dalam kaum pesukuan nan babuku bakaratan nan basimpang basapiahan. Allah setanai salataan, Allah setapak sapijaan. Murai tak ado nan bakicau rantiang indak pada tiak lai. Konon waang kadigadangkan nak memacik tampuak je tangkai pucuak pimpinan pesukuan ialah pangulu tunang. Bulan sawa tahun dimuko di hari bayak bulan bayak. Ombak tanang angin salasai hujan taduah kabuik puntarang ajuang balaya di musim. Sinan lah halek jadi pancang tagak merawa dalam kampung gaba-gaba baradai panjang. Malatih badia pusako bagua tabuh larangan tandurang gadang minyak nobat. Maku dilapeh kulan siang kanagari dibantai ka bau panjang tandua. Di saat kutuk itu nak dialek jamuan adat di sana gala dilewakan. Anak ayah jadi pangulu orang gadang bersahabat tua. Gadang di payuang sepataga basa di dalam pesukuan batuah pulau di nagari. Alhamdulillah bayaklah itu syukurnya amat pada Allah sanang layah mendangannya. Balah bana senang hati nak dek malim nindak tabaco kan dek tukang alun talukih kan rasu mandi di anak sungai nan bak rumput di timporinai. Namun salampih daripada itu nak jokok dibaliak bak memanggang kalau diulang bak menyapuh dinok lalu dimanuangkan siko tagam mangat kiayah takucik runggo wati bundo sabab balah dia itu nak nyato bak pantun urang apalah bunyi pantunmu. Si saliah mengkuto ameh mendaki mudiak kilangan. Lah buyah mangkonya cameh mendapat raso kehilangan. Mangko itu ketua ayah. Sepanjang menayah tahu suriah sipasin dalam adat contoh yang sudah dinagari. Adapun menka menjawe warih pangulu bukan urang sembarang urang pilihan dua dalam. Nan rimbun rampak jo adat babuah labek je pusako. Mandeh kayo bapak batuah mamak disambah urang banyak. Mako kok dibandiang-bandiang diuku ado ke badan diri wa angko. Jauh lah panggang dari api nak. Awak gapuak tabawa lama kok tinggi ditunjang rueh lagak di baju palasuran gadang jawareh rang bandua. Titih sayuk sekolah tangguang ilimu wa kurang-kurang pengalaman merape alun. Tapi baisi buah pantun. Sakalai ambiak kesalendang pembawa nak turun mandi. Yo adai awak mangapalang yo sarak jauh sekali. Kok mahapi basi jubilah mikuyuang. Tak baban batu digaleh upah tajawik kabau pincang raso mengulang tiap patah. Siko tacame hati ayah. Tapi pulona banyak pituah nan badanga tuturan urang cedek pandai apalah bunyi nasihatnya. Nyampang nan luak lai kata timbun nan nunggu makanan tajak paham yoranah pelikuan. Sinan tabantang jalan rayo alun yang jauh tak tajalang. Ayah yakin nak
asahkan geniak bayak situ elok paham memutus sadundung doa jauh sau sinan hidayah keturunnya. Tak ada kunci tak terbuka nak. Sabab tak kalau tak cetak kuro-kuro orang membuat anak kunci. Carilah sampai basuh di mana letaknya anak kunci. Dia itu ayah ingatkan. Kok nak tahu rajin bertanya, nak pandai sungguh beraja, nak arif kuat menyimak, nak mulia tapati janji, nak tuah di budi bayak, nak kayo pandai bingit. Kok iyo parangkat dihadang, nyampang amanah berterima, langkok-langkok senjata dirina. Pagaran laia dengan batin tuntui ilmu sampai dapat. Asahkan namuh menyimak, guru berserak berkuliliang alam takambang ketuladan. Barajalah cabakih pisang, ba'a bana rasio pisang nak. Idui anyo sekali joak, umuan yang tidak panjang ame. Tapi bapantang mati mengaris, yak sabalun buah mengalupak walau jantungnya kataulua. Pagi di pancuang patang tumbuh dipapek bataruak juo cakoroge kini badaun. Paneh bermusim tak nyalayu, dek ribui aram tabokekkan sampai maurai bunga manda. Tumbuh hisuak babuah labek menyirah sabalik tandan dimakan orang sanagari buruang di pipi barsaki. Deklah sampai niat mengkasui, membari gunung bakulil yang tarago indak disintuah nak inyo ketumbang rabah surang dilamati tunduak ke bumi. Umua usai tugas selesai jariah hendak dikenalai biar yang satu menilainya. Sebentar tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Baitu falsafah hidup pisang lukisan hadis pada alam. Khairun nas yang fa'unas. Sebaik-baik manusia ialah manusia yang memberi manfaat untuk orang lain. Atau baguru pulau kebaringin nak tumbuh menangah-nangah padang. Dari jauh jadi pedoman lahan pia jadi tumpuan tampek bapuhun dagang singgah. Daun rimbun menyusun siriah ibarat atok kebataguah umpama payuang kabalinduang. Dahan gampa baurek tunjang menyatu hunjam ke bumi kok sakah tentang mempok. Buah nan indak labek bana, gadang sekiro makan tunai. Nampang lareh gugua ditampuak jatuh menimpa orang lalu alun menyesu di bawah. Diurek malantai tanah indak nan tumbuh luar rumpui. Rumpuinya gatia-gatialan cola piak perdani hijau. Halih lunak bak bulu kucing tampek musafir lapehara. Itulah sipai de baringin nak. Walau bapanih kehujanan tumpuan angin julin bubu meliwak ditimpo badai. Namun baalah bana penangguangan nak dek janji ikarata gua ikhlas sebagai payung panji sinan hakikat bahagia. Contoh yang sudah pada alam tuladan bagi pemimpin. Suko jerilah diperbanyak sabar tawakal dilabiahi. Tasabui tentang pengulu. Adapun asa namo pengulu dari pangka saratulu. Tampuak tangkai gagang pemaci sinan ninggoknya matoladi yang bakih punco arik mengungkuang. Kolai tampan tabao, urek liek kareh bamatan dagi yang berpilin silang siwa tukang selesai membantuaknya. Dilangkuang makanan rawi dilariak tunangan mukia. Putih yang sanang bawa memuji simpai melilik sanang hati sapakai lilin jambalau. Ujuk mana kesimpulannya? Kok nak jadi pengujuo pangka jolu dalam adat tampuak ditangkai di nagari pembalo anak kemanakan. Taguah-taguah bapendurian, jaleh-jaleh tanah bapijak, yakin-yakin kamadiawah. Itu cie. Arati kareh bematan berprinsip dalam bersikap. Konsisten dalam bicara, tanggung jawab dalam bertindak. Baik itu bahasa orang kini. Bantu tampan romban manakah mukaswinyo. Tahu je nasib anak buah, peduli je masalah. Cepat tanggap dengan aspirasi arus bawah. Usah cuek kata orang kini. Masa bodoh kecik orang Jawa butuh 9 bersuawak. Janyo putih yang melara ulu. Takanak simpai je bawa pengungkuang pengabe arek. Itulah iman dengan takwana. Agamo pagaran batin syariat pidoman nidik suluh di dunia yu akhirat.
Sataguah-taguah hulu sabi nak setajam-tajam matola diang nyampang ngambalau tak marape alamek lungga dipakuakan pancuang janaro kemangutui. Itulah hinyo kasih sayang nak mangabek jotali budi babungo santun joibo pamor datang susah mendapet karisma katibo surang sinan wibawa tepampang. Adapun hiasan diukiran mangko manih dipandang mato saju ati salesobatin banamu baramah tamah. Banyak leseng yang dari galak dapet sanjuang indak melantiang kana upek pantang mengaluah kariti jadi vitamin. Kayo musikin tak wasisiah nan kurang sapo daulu nalai kama kapai. Tapi kok tak basuo nan sadonantun nak. Kalau kau lulu tibarau bawa kajai simpai ngedawai. Jo bantua indak manakah jo kilek jauh sekali. Elok tinggalkan mata sabi. Kato ko ura-ura ungkai berundiang taranjak-anjak patang paket beriswek cahaya. Budi tersingik dinarami agamu mengulik dasun. Tiok disapo tak babunyi, asa dimbau tak menyami, suku memanciang di balango narunci yang nyerawi jo. Itulah pantang cilakonya nak jadi pengulu pucuk bule pimpinan de orang banyak. Jauhkan bana tunakan duang upek sarapah nang katumbuh doso lah anak nang kadape. Ayah tak rila tentang itu. O nak kanduang imbawan nayah agak parapek melah duduk nak nyato ujuk kato-kato. Pada jangko takaran umum ukuran pasar yang biasa. Sawajah tentang pengulu pemangku adat di nagari. Menaruh sarai pemakaian kriteria kece orang ado sabaleh milangan. Manulah jinih nang sabaleh. Pertama Islam. Kedua musti laki-laki. Ketiga banda tajunanaya. Keempat balik berakal. Kalimo sehat laya batin. Keenam urang arif babudialmi. Ketujuh piduli jua anak buah. Kesalapan kasiah jaibo pada adat. Kesembilan menaruh jiwa pemimpin. Kesepuluh adil secara jujur. Dan nan kesabaleh ringan mului lama berundiang. Setantang Islam agamonyo itulah sarai pokok tangka. Salua ugamu Islam tertulak jadi pengulu sarai 10 tak balaku. Sebab itu kata ayah, nan jadi landasan adat urek tunggang tali mariahnya nyatolah hadis di Quran. Adat basani syarak, syarak basani kitabullah. Kok nyato inyo orang kapia ataupun murtad baliak gagang gugua sugalo kewajiban tangga rangkaian hak adatnya. Usahkan kajadi datua nak baban pengulu keripangku menjadi sultan pun tak mungkin. Punah warihnya jadi minang babasuh jajak di pusako haram memakai nama suku talanti yang di rumah gadang. Baitu mengundangnya. Dalian dan indak ragu lai pasang sudah pakula mati. Itu yang pertama. Yang kedua, orangnya mesti laki-laki. Sebab sepanjang ukuran syarak laki-lakinya tu pemimpin babateh pada perempuan. Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa. Baitu ayat mengatakan landasan hukum syariatnya. Nan ketiga babanda tajunan aja jaleh pusaku pawarisan nyato basasok bajarami basuo pandam pakuburan bukan inggok bukan mencakam bukan pulau orang melaku taluki di dalam ranji. Nan kampe balik berakal alung sampai ukuran mumua orang terbilang anak-anak di luar sarai tunamoyo dia daik koto piliang dek karambia tumbuh di matu warihnya langsung dari mama buliah lagala dilewakan walau datuaknya pajaketek. Namun memaci tampu andiko talimpah bakeh nan patui sampai menantinya gadang. Nan kalimo sehat laia sehat di batin. Kok badan sakit-sakitan sakit nan tidak kunjung cegak.
salah bau kurang anggoto cacat fisik bagi cek urang di luar bilangan adat atau gilo dalang jo pasiak kan dua sebalah tali gitarnya tu baluak kurang panuah indak baruang bagi masuk laki lah palang pasa adat pangkik pengulu balarang. Yang keenam, babudi akhlak batarati. Walau mungkin dipandang mato bantu lai takah punado, tapi ko idui indak babudi laku parangai bisualnya akhlak indak menaruah, ilang patui jadi pemimpin. Nan bak menitih kayu lapua ibarat menumpang duduk tiri hanyi serantau anak buah. Nan ketujuh, peduli jua anak kemanakan. Sapan tunggu balau tengah padang ingek taranak tapi cawai. Siang jago malam betanggang panjang caliak nyari yang pendanga arih diarek kemalatiang. Alun saki panawatibo baru tagamang laba jawe tiok tanih makanan tujuan. Baitu sipai rong balo. Nan kesalapan kasiah dicinto pada adat. Babaiya sangko jo pusako undang-undang berjunjung tinggi. Kok nyampang ragu jo adat ati bainggan menerimo dalam menio baindakan antilah jadi pengulu urang munapiak tu namanya. Santano lai kemengawi adat disai dipakainya. Joko taraso membarei tibola cacik tapawan yang dikatakan adat lakuno lah tinggal caro berpikir mahambek garak pembangunan. Di tangannya adat kecaya tu nak bapitaruah tah kemanci musang menjadi induk ayam. Nan kesambilan, leadership pandai menyusun jomato bijak melenggang kata lenggok sesuai agak juadiah. Dialih karajo tukang indak bakasan sambuang paran nan bungkuak makanan tarah nan kasek makanan rawi sesuai mangko tekanak talatak suatu makamnya. Nan kesapuluh, adil secara jujur. Adil dalam menghukum, jujur dalam menimbang di tengah letak tulang punggung. Sakadar menimbang sama barek nak joko mau kuasa sama panjang tibo membagi sama banyak. Alun sampai hakikat adil jujur nan patut diragukan. Sebab itu kata ayah, samu bare ameh jo perak, ganiah marikan saukuran daging setandi yang jaga lene. Itulah zalim menemukan. Acuang piki yang ranuangkan. Dia ingin babui adil jujur naluruh-luruh tabuang. Angkare kayu sama panjang. Rumah apa nak katakan? Kaba Allah bantu rumahnya. Kalau tunggak jo parang sama panjang rasuak sepanjang itu pulau. Taruh kepada kusen pintu anak janjang kasau jolai hingga ke pasak pintu dapua ukurannya ampe-ampe meter. Lai ke jadi rumah. Nah, de anak beradik kakak nan adik sedang di TK nan kakaknya to SMA. Dia giah jajan sama banyak dibari 1000 surang. Maka kijamlah waang kenan gadang indak sampai semangkuak baso. Lobo namanya kenan ketek jajan paremen 300 minum membawa dari rumah. Abaa mungkinnya dia di mata letak kejujuran. Agiah nang ketek 500 bari nang gadang 3000 itu barunya sadang elok. Mako hakikat adil kejujuran nak ialah meletakkan suatu pada tampek tapakai alu aja patui seimbang serasi dan selaras. Di jari letaknya cincin di lengan tekanak galang meliek di mata batin. Nah, iko sarek yang kesabale nan pengabisan. Banamu pemimpin tauladan bersambuang ateh di bawah sepaham balik bertimba komunikatif kecil kini. Baalah helok bunyi rabab nak dek pakak orang mendanga beliau melengah saja. Maku paralu bersiang ateh tumbuh memandang dia terupo. Cito lalu mengkasih sampai sesuai umpan wekan duduk setondan ke pendayung. Itulah sabaleh sarai nak. Itu pulau pendapat ayah sepanjang ilmu yang tersimpan. Mungkin ditambo tak basuo dek rang cadiak balang sabui dek nan pandai bertukar bunyi ujuknya ke situ jo. Ayah membaca nan tasirek tinggal dewaang memahami. Didulang sadulang lai pendulang ameh malako ayah ulang saulang lai penyambuang yang putih ceko. Sepanjang paparan ayah tadi nak bilangan sarek dek pangulu ado sabalih para karo.
Tapi kalau di kampung nak nyukucuk dilipek di gulung-gulung, jadilah nyampe macam baitu sepanjang adat. Ko ada orang bertanya manga kok sampai yampe saja indak 3 ataupun 5, 7, 8, 10. Jawabnya sesudah iku ayah terangkan. Kini rundiangan ditaruhkan nak, yaitu setantang sarek pangulu batasan kecek rangkini kriteria basualihnya. Ada pepatah mengatakan, tiok lasuang bayam gadang, tiok munggu babalam mau. Kalau dirunyi, dipanjangkan, diambil kauji paham, maka dapatlah dimaknakan bahwa setiok kapal benang kodoh, tiok pasukan bakumandan, tiok jamaah bayi mamah, tiok kumpulan bakat tua, setiok PT punya dirut, setiok suku bapangulu. Makonyo ayam bapa misana, babaliak condang tadi, tiok lasuang bayam gadang. Indahlah lain kasihnya di tengah galanggang lasuang ayam gadang nambah kuasa. Lasuang adalah lambang komunitas, sebuah unit masyarakat nan punya wilayah hamurayat, langkuk pimpinan perangkatnya. Walaupun 2-3 bayam gadang si kuasa jo nambah kuasa na lain patuah ke komandan. Itulah ini pangulu. Urek tunggang pucuak nan bulek pusek jalo pupunan ikan memacik taraju di kaumnya. Maka mencari sosok panguluna nan ideal cakap memimpin panutan umat di bawahnya, ado ampe kriteria. Ditamsilkan ke ayam gadang nan batando bapembawaan punya karakter karismatik, yaitu pertama nan sirah ranggahnya, kedua nan bakilek bulunya, ketiga nan badarai kukuaknya, keempat dilasuang pamainannya. Sedangkan nan panjang susuah hendak tamasuk penilaian doh. Sebab hakikat susuah jetaji adalah simbol kekerasan. Disiko otak nan paralu, bukan do otot mepanggakkan. Nah, mari coba cocek cie. Ko ayam baranggah sirah tandonya hendak berpenyakit. Kalaulah hitam ranggah ayam gilo maku akuak surang, berak kapuah ngok bagarau mato layua bulu maramang ikua kulai paruah ke tanah, coba dak mudo ke kawannya. Mungkasihnya nak, orang nan sehat layu batin. Langkah kami garak nyolapeh utak janiah jiwa barasiah baru selesai pimpinannya. Juo barikui pola pikir, kinerja kebijakan dan kepekaan. Sadonyo sehat terkondisi. Kun yang bukan karena kuni lamaknya bukan dek pesantan. Indak ciluah bebas KKN, orang barasiah luar dalam layia coga batin selesai. Itu cie tuh. Nan kedua nak nan bakilek bulunya, yaitu gagah, nekis, pede, jantan banyak besar. Kalau loyo kuyu merumuak memakai indak sambereh dimawi bawa ketumbuhannya. Lagak bukan di kain mahana, gagah bukan dek banyak baju, tapi nilainya di penampilan, sumbernya di dalam jiwa membayang lalu kaparuman digarak nampak cahayanya. Maka yang disabui bulu bakile bukanlah hanya licin seganya, tapi basinar panji-panjinya pantulan nur nan di dalam. Tidak punya beban, itu istilah populernya. Selanjutnya pula pilihan yang ketiga, yaitu badarai kukuaknya. Lantang kalau mengecek, barasiah buah tutuannya, jaleh irama vokal baseni ba intonasi. Buah katonyo bamana ibarat padi boneh setangkai sarimah haram bana nampo tatunggang di tangkuang orang terserak makanan piliah. Tapi semantang pun itu nak nan didanga bukan nyanyian, orang memandang nambah lagu. Tiok keluar dari hati, hatilah pulau menerima. Kalau meluncur dari muncuang sekadar malayok di kaino. Nilai rangkaian kato-kato bukan manih lama batu tua indak sorak badantang-dantang, tapi buah isi katonyo. Kebenaran nan tahan bandiang, peluruh na makanan tilia bukti nan bisa dikakokkan. Itulah beda antara ota je pituah, antara pidato je ceramah, antara kampanye je pengajian. Maka nan dimungkasi kukuak badarai, indak lain indaklah bukan kato mengandung kebenaran disampaikan di mulik mani. Lama tibu di telingo, sajuak tajun di hati, tapakua batin menerima. Komunikatif, nyambung istilah di Betawi, bahakimah cara lamonyo.
Nah, ikon pangedisan. Nan kampe dilasuang pemainannya. Joko pemain tapi bandarau ilia tabang kemudian tiok paga tiok bakukua. Lasuang tinggal musang main tai tarana gaduh bacioan, pemimpin kapunduang tunamongo lasase namiliah bapak ayam. Padahal tak kalau masuk ulunya saat amanah batarimo bajawe je pasatiran. Basumpah je demi Allah bajujuang kitab Quran. Nyampang di kanata ayujannya nak. Ikara sumpahan babaco. Ipuah nan tidak ketawaran biso bukan malang-alang Allahu Rabbi nan ketahu. Mandanga lapatnya saja misa kepada kayu mati. Manggaga pitala bumi bagoyang langit yang tujuh gumanta alam makuliliang. Cuwong pikiana. Nyampang khianat jo amanah janji sekadar buah mulik sumpah keganti gulo-gulo. Tanggung jawab dibawa lengah karena indak tagubalau anak buah serak baserai. Mako padahannya kateh indak berpucuak, ke bawah indak baurek, di tengah digiriak kumbang. Awak indak baurek lai badan memuak sebalik batang pucuak rogek badaun indak. Tagak juo memancang bumi baralah kabarek penangguangan na. Nyampang barantiang salai daun dapik bagayut kalalawa, tansano rabah tabelintang sapo juo dek indawan. Tapi apo kadayo kayu mati nak taseso di tengah padang basinggang jematuari pupui angin diribui. Kok siang batu dong awan kok malam selmi anggun. Itu barulah kieh kato bayang. Konon pulo ditepasiakan dibaco ujuk maripaiknya. Allah ngalam parsayan. Tateh hendak berpucua. Artinya putih gantungan tali langit. Murka Allah nyatu menimpo. Ke bawah hendak baurek. Tangga hubungan dengan bumi menyumpah umat dan dipimpin. Di tengah digiriak kumbang, punah wibawaan mubayak mencibia muka Allah. Itulah dalian sakahna. Kalau penghulu mengkhianat pemimpin orang kualat pejabat mencekik rakyat. Tanggung diangku kutuk orang sepantun kayu mati tagak. Merana sepanjang masa, derita tiada tara hina dina di alam maya. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Kini runjangan diganjua surui nak penjapui nan tinggal cako setantang ampek mampek. Adapun angku ampek angku betuah angku pusaku jak dulunya sukatan adat Minangkabau. Tiok suatu terbagi ampek terjalin di undang-undang talukih dalam limbago sampai kini baru hindak. Cuba ang simak jale-jale. Adat terbagi pada ampek, yaitu adat yang sabana adat nan taradat, adat yang diadatkan, dan adat istiadat. Kato ampek bagiannya, yaitu kato pusako, kato mufakat, kato dahulu batapati, kato kudian, kato bacari. Aturan tabagi ampek, aturan adat, aturan syarak, aturan undang, dan aturan cupak. Pemimpin ado ampek urang nak benamu urang ampek jini, yaitu ado bepengulu, ado malin, ado manti, cukui kampek judu balang. Kabinet pagoruyuang benamu basa ampek balai. Bandaro di Sungai Tarap, Indomo di Siruaso, Makudum di Sumania, Tuan Kadi di Padang Gantiang. Ampek pasal buliah menggadai, yaitu mai tabujua tengah rumah. Gadih gadang indak balaki, rumah gadang keterisan, adat indak berdiri. Arah berjalan ampek macam. Pertama, jalan mendaki. Kedua, jalan mendata. Ketiga, jalan menurun. Nang kampek jalan melerang. Nah, siriah langkok pun nampek juga nak, yaitu badaun siriah, babuah pinang, basadah, bagambia. Ramuan ube ampek daun, kumpai cikarau setawa sedingin. Kok tiba membuat samba, balado bagaram babawang basam. Sasuke ampek cupak, sacupak ampek gantang, sagantang ampek omok. Rumah gadang begunjung ampek. Pantun setangga ampek-ampek, sarek nagari baka ampek suku. Baitu setarihnya jihad nanampek,
suok kida muko balakang ateh baru hilia jumudia, utara selatan timur barat api angin ayah jo tanah. Sampai pun nak kepada permainan ampe yo, silek balangkah ampe, saluang begiri ampe, kudo dilapeh ampe main domino ampe urang bakwa rampe yo. Pendeknya sugalo ampe nak, ampe jo ampe. Banyak lagi kalau dibilang ayah cukitkan sadonantun dia tembah bimasuh. Itulah sabab karenonyo Joko tak tahu juna nampe tak cacek di dalam adat tak calo di masyarakat. Pakak mada bungkuak sarweh indak menangku antinenyo. Indak tahu juna nampe mananyo indak tahu jo aturan. Sabab undang-undang sekabe ampe. Kolai paham je peraturan dikatakan orang mampe. Mbak itu aturan bangsa isu anak. Muhammad Rasulullah adalah lambang kepemimpinan, tuladan dan tidak kunjung usang. Beliaulah King of King, pangulu dari segala pangulu, di barat atau di timur dari dulu taruh bakini sampai belipe alam nangko. Indak lamo jadi pangulu, tiga balih muslim terpakai memacik tampuak suku Arab, batuka colok dunia ko. Dari bakabui tarang jilah bakisai adat jahiliyah tetaga adat Islamiyah. Ilyas Sanang Mudia Santoso Sumara alam makuliliang mardeso segala umat. Itulah sabab karenonyo nak. Di antara syarat tu hirang pilihan beliau surang nan tabilang na lain mulia diindakkan. Baik itu paparan buku karangan pujangga orang barat Nasrani pengikut Nabi Isa. Ndak orang Islam mengatakan doh. Sepanjang surah guru-guru menurut kajian badangana, sebagai rasul ikutan piduman orang akhir zaman beliau memakai ampe sifat. Sifat yang patut kita tiru jalan tabantang ke ditampuh dari dunia lapi akhirat. Kok menyimpang sesearah indah aragian nan batiru, mako sakapa pesisi ay nayo nang kodoh hanyu dahulu handam karam indah betumpak. Manolah simpek dan ampe nak. Pertama sidik, kedua amanah, ketiga fatanah, keempat tablik. Mari kita pak cek. Amanah artinya membanakan satu kebenaran. Kebenaran mutlak nan tak tabandi yang nyata datangnya dari Allah. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Setiap nilai kebenaran timbangannya ke Al-Quran, walau logika menolaknya. Suara banyak tak jaminan, ruang dan waktu tak membatih. Nan bana tetaplah bana, biasa kaum meragukan. Itulah sikap Abu Bakar. Dek membanakan risalah Nabi, beliau dapat galaran Siddiq. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mangkonyo nak mencari kebenaran, ada takaran timbangannya. Silahkan rapek sanagari, baru dia orang tidak pandai pakaikan lalu dengan patut mencari banan sebuah. Tapi tunggu dulu memakaikannya sebelum naik ketimbangan, sebelum syarak membanakan. Koklah sepakai mayokan indak balawan jusarian, itulah bananan hakiki. Itu pula yang dikatakan syarak mengatur, adat memakai. Kok kemanakan barajo ke mamak, batu. Mamak barajo ke pengulu, buliah. Pengulu barajo ke mufakat, mesti mufakat barajo ke alu aja patui. Iyo, alu aja patui barajo ke bana. Harus. Bana berdiri sendirinya, tunggu dulu dong. Masih tergantung urusannya lanjutkan ke rajo bana, yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Mangkunyo samparono nak. Kamanakan barajo ke mamak, mamak barajo ke pangulu, pangulu barajo ke mufakat, mufakat barajo ke alu aja patui barajo ke bana, bana barajo kepada al-haq. Inyo nan berdiri sendirinya. Itulah baru sampurno adat. Kesimpulannya nak,
Sipai sidik mengkasihnya membanakan satiok nembana, walaupun rumi mengatakan ulil haq walau muran, katakan nembana walaupun pahit. Itu wasiat Rasulullah. Nah, kini yang kedua. Yang kedua, amanah. Amanah artinya jujur. Jujur ke diri seorang, jujur ke orang lain, dan jujur kepada Allah. Itulah sifat Rasulullah. Sehingga beliau bagalah amin. Muhammad al-Amin. Itu tarikh mengabarkan. Tanda orang berjiwa jujur nak. Satiok pasan dipasampai. Satiok pakirin dipalalu. Satiok pataruah dipaliaro. Kalau mengecek, tidak penduto. Kalau nyoba janji, ditapati. Ikara ditaguahnya. Dan sano tasase arah inyo balik ke pangkajalan. Sase makan memutahkan, salah ambil mengembalikan tarorong cotok malah tiangkan. Pangka betulak kejujuran adalah nurani dalam hati. Talagu fitrah dalam jiwa. Labuhannya ikhlas lapang dado tawakal sabajurila. Nurani kok kalah dek napasu timbuah khianat di munafik. Sinan bermain akaciluah cadiak buruak orang namokan. Dituka baru aja jika main buah saikua karo orang tagagaunya maruswa. Nyampang beliau orang penggaleh timbangan bakarajogan. Basuo je nenek mamak pusaku tinggi di legonya. Tiba di hakim je asa undang je hukum dan dirawi. Ko inyo pejabat kantua pembukuan direkayasa. Nyampang ketumbuak jauh lama ayat Tuhan dikarek-karek halaju haram dipelungga. Kalau orang nak tahu nak. Musuh setiap kejujuran adalah lobo syarat utama sombong je takabua. Indak nan tinggi dari pucuk, indak nan gadang dari bania awak sianu je awak. Salero tunggang kena lama kok mato condong kena rancak, itu wajar, itu manusiawi. Tapi dek hati palingan Allah dek mato palingan setan punya orang santuang juo. Tibo godoan dek napasu datang bisikan dek ubilih. Katanya, kalau iko contoh barangnya sari buliah jarang basuo beko urusan di belakang. Dima baranak, dima dibuai, dima tumbuh, dima di siang kok tak kini pabilolai. Mako tarambaulah inyo kemaksiat, lah karam baru menyasah. Adangnya jatuh di nanda tanah. Barasia hati dari awal elok niatan dahulunya. Tapi dia tak buka pintu rasaki. Basuo kijang tawi bertamu anau minta sigai sinan berputar baliang-baliang. Hilang jujur tadi kianat. Dia itu ayahnya kan. Usah pemain tapi jurang nak. Ijan panaga dinancupiang. Hati-hati menjaga diri hanyut ke indak kepingkasan. Adil-adil kalau mau hukum. Jujur-jujur pagang amanah arek-arek memacik janji. Ko iyo saluak kadikanakan. Itulah baban di kapalona. Baban dan usah dicayahkan barik ringan mesti dijujuang. Kok karih kang pasisi. Senjato bisa makan tuan. Unciang yang mencucuk pinggang mato tajam balik betimba biso menindak ketawaran. Ipuah yo racun menyesuang. Ang nak tahu contoh jujur. Baabana caranya jujur. Caliaklah jujur tukang pangkeh nak. Guntiang narunciang di kacanya kapalo bule basarahkan. Pisau nan tajam di ganggamnya lihia sabatang bonyok kan. Karena apa? Karena tertanam keyakinan barasu ini jujur di tugasnya. Bandiangkan jorang gilo memacik rantiang. Sakampuang orang manduk. Sabali orang mainda senjata di tangan orang tak jujur. Paham mang muka sini yo. Nah, nan ketiga fatanah. Fatanah artinya cadiak pintar intelektual. Cadiak perlu dalam hidup. Dia untuk diri sendiri kok kunun memimpin orang banyak. Kalaulah cadiak dan pemain. Kabek menarik jadi lungga ruang dan sampi jadi lapang rusuh bertukar gadang hati. Tak luluak dan tak ketanaman. Alun ditanya lah berjawab. Aso disabuk dua dapet. Tiga takana ampe sudah tabu sarueh jadi separak. Tapi cadiak nan lia tak bakakang mularai ke orang banyak menyeso ke masyarakat nak. Ganasnya labi aba harimau. Sabuas-buas binatang makannya sakanyang parui lah kanyangnya lalu panjang. Ibu nan cadiak masuk rimbo. Asah menjala di sembanyo hutan baluka di sasoknya jore awu di kuihnya.
Cadiak nama tu nak, cadiak buruak. Cadiak nan dimukasi di fatana, ialah cadiak tahu pandai. Lama dia awak ketuju dia orang, awak mendapat orang tak kehilangan. Padang ditampuh tak barangin, lawi dikundak tak beriak, rumput tarang bilalang dapat. Ketahuilah nak, adapun cadiak kerajo tak mendapat perintah dari hati zat iradat nama kandak. Lalu diracik, ditarawang, diolah, dianalisa. Tibolah ide juga gagasan menjadi rencana dan terpola tatuang direkayasa. Kok tertumbuh di jarak jauh, dicari jalan berbalik. Pokok ketik labunya kadang tali sayu pengawe arek kapak buruak tagade maha. Lah sudah tak berpikir. Lalu dibawa turun ke bawah, ditimbang ke sanubari. Di sinan raso bamainyo itulah tahu orang namakan. Selain diusua di pareso, luluh saringan akabudi, tagaknyo lai dinandata, jalannya Allah dinalurih, arahnya batuan dinambana. Baru taujuk dalam garak, baswo dalam amalan, itulah pandai kenamonyo. Sari kato isirun dia ngena. Orang yang cadiak tahu pandai, baputa kincia-kinciannya bermain raso di dalam sinan basuo bijaksano. Raso di bawah naik, pareso di bawah turun, itu pituah di nantuo. Maknanya apa? Kandak hati nan di bawah naik ke kepala. Karajo utak nan di atas di bawah turun masuk dado. Mako nan cadiak yola utak, nan tahu arih jo raso nan pandai garak candukio. Atau pikirkan jauh tak, timbanglah jenurani, ujikan jauh amalan. Itulah inyo orang nan cadiak tahu jauh pandai. Joko diambil dari yang kona, dapatlah ayah katakan baraso golongan orang cadiak pandai indah identik di sekolah doh. Status sarjana intelektual alulah jaminan orang pandai. Nan jaleh beliau hingga cadiak, tinggal nan dua langkah lain baru tiba di cadiak pandai. Nah, itu apa ngabisan? Nan kahampe tablik. Tablik artinya menyampaikan. Sebagai utusan Allah, beliau wajib menyampaikan segala pasan nan datang dari nama nyuah. Tak ada tersuruh tersembunyi sadonyo kami dipalalu hingga selesai semparono. Maka dek kita umat beliau wajib meniru manuladan mengikuti sunnah Rasulullah. Balighanni walau ayah. Sampaikan dariku walau seayat, baitu Allah berfirman. Kunun pulau pemangku adat menjadi imam di jamaah pawarih Nabi Muhammad. Tablik menyampaikan. Indak saja secara lisan. Jo mulut, jo kata-kata, jo contoh, jo perbuatan atau jo garak, jo karena. Dengan bahasa tubuh, baitu kecil kini. Menyuruh sambil menunjuk perintah kata manajun karena mudah di pengulu. Malarang mampang mati indaklah rumi dek beliau dek karih lagi di pinggang. Tapi kalau manajun asah malasau bakato asah meluncua, usahkan dituri orang nak bisa melonjak anak baji sinan nanjang menyalak tuan. Nan dimungkasui indaklah sampai cahaya martabat joi bawa lidah nan tidak masin lai. Maka untuk itu tak cukui papatah sajona, tak sadang jo kato wayang, barangkali para lukie. Teknik jo seni berdialog, retorika berorasi, berargumen berdiplomasi. Sehingga orang paham manggu-anggua, misi jo pisi lah tercapai. Tembak nak sampai di sasaran barulah bernamu tablik. Satu contoh yang misalkan, basuo kambian karengkang. Dia launya menyimpang kalau diri basi suri dilantuangnya namu mati. Lai tawang caru membawa masuk kandang. Kieknyo ialah helo sonzang ke ilia kandang. Inyo mengakeh basi suri loro pakan dua tali kambiang. Diri di loro, loro dili raso katagang di kanduri. Indak karaso tak nyo tahu pungguangnya lah dalam pintu tundo jo kaki masuk kandang. Beres. Nabi Musa kurang kameh berpidato. Lidahnya kalau agak teloh tak ganggu komunikasi umatnya makin menjauh. Maka bermohon beliau pada Allah supaya Harun siadia kanduang orator lincah mengecek takato ahli diplomasi diangkat jadi kembalan.
Doa Musa takabuakan Harun dilantik jadi nabi samo tablik jo kakaknya. Kalau Harun utusan Allah, pangulu pun suruhan Allah, samo satugas lain mandat. Bah firman Allah Ta'ala, wal takum minkum ummatu yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Hendaklah ada di antara kamu yang mengajak umat ke jalan kebaikan, menyuruh kepada yang baik, mencegah kepada yang mungkar. Mereka itulah orang-orang yang beruntung. Itulah uraian ayahna setentang sifat Rasulullah menjadi sifat de pengulu sebagai pemimpin di kaumnya. Onak kanduang calon ranggadang bungo setangkainan kakambang banyak setampang nan patuga harapan koto jenagari. Dari tadilah kita bincang sangkui sumangkui je pangulu siriah sakapua dari ayah. Kacalak-calak gantiasah menanti tukang alun tibu. Dek mama angapun nanti tidak. Urang ngarimbun dengan adat. Lubu arayo talago undang dalam nan tidak keajukan. Kakian anak mausai. Adapun tadi itu, awal dikaji tentang sarai menurut pasan biasa, sabaleh macam ragamnya. Taruh kepada cupak gantang sukek tetagak di nagari ampe sauntai serangkaian. Sampai pun taradok sipai, contoh tuladan dari Nabi ampe pulau ragam jinihnya. Kini ko diansu-ansu apalangkahan nak dicubo-cubo menyanyi. To masuk ke pasal lain apa nanutang dek pengulu. Satantang-tang kewajiban nan talukih di dalam tambo curiangnya dapat kita lihat ada nan nampak perkara, yaitu nan pertama menurut aluan nalurih, nan kedua menampuh jalanan pasar, nan ketiga memeliara anak kemanakan, dan nan keempat menjaga harta pusaka. Mengkasih menurut aluan nalurih indah lain indah alah bukan menjalankan aturan nala sudah. Cupak tetagak kabaisi ragian takambang kaditiru limbago sudah kedituang. Buek nanalah jadi undang kesanda di tiang panjang tagantuang di paran tinggi, sabari indak diubahi. Saumpamo, kok baru tang membayar, piutang batarimukan, pinjam bakembalikan. Salah ia ditimbang, doso wajib ditabui. Mencancang memampe, membunuh, membangun, luko menaweh bangka mendamak. Kaki tetaruang inai padahannya mulut tadorong aneh tantangannya. Ba itu pun aturan syarak setantang nikah jo kawin faraid hukum warisan suarang nang kababalah sekutu nang kabareknya. Termasuk juga di dalamnya hukum pidana pemerintah lah nyato lurih aluannya penghulu wajib menjalankan sepanjang wewenang jabatannya. Itu nan pertama. Nan kedua menampuh jalanan pasar. Cupak buatan di nagari hasil mufakat musyawarah konsensus kato sayo. Bajalan mairiang bayu maisi gotong royong di dalam kampung istiadat di masyarakat. Aturan norma sopan santun heriang gendeng tangkah jukai etika hukum moral sadonyo wajib dijalankan. Itulah jalanan pasar. Urang sapakai melalui pangulu di muko mairikan. Nan ketiga memeliara anak kemanakan. Ikolah mutlak kata saya urusan pokok dek pangulu untuk itu yang diangkat, yaitu memelihara laia dengan batin rohani dan jasmani. Haknya wajib dilindungi, hak material harato bando, hak hukum secara moral, hak azasi manusianya. Ko ilang yo dicari, luluh disalami, hanyut dipinteh tabanam dikai. Nyampang kok karuah dijaniakan, kusui diselesaikan, sengketo didamaikan, parang diucapkan. Dalam hujan ataupun panik, pengulu wajib manaungi. Beliau payung bakai bataduh, beliau benteng tampek belimbuang, pengayom dia unak buah, juru salamat di nagari. Nan kampe menjago harta pusako. Adonyo pusako tinggi ibarat nyau dalam tubuh umpamu ayah bagikan. Hilang lanyuk pusako tinggi punahlah pulau Minangkabau. Ketahuilah mak,
Ado ampek tapak pijakan Minangkabau tunggak menueh badirinya. Nan pertamu banasab pada ibu. Nan kedua basandi pada syarat. Nan ketiga basako kapusako. Nan keempat baulayat tanah tinggi. Itulah pembesuh awak jaurang. Nyampang kok luak salah ciek bukan Minang lain namanya. Dek sabab karena itu nak. Kedudukan pusako tinggi indak boleh diganggu gugat, tak larang berpindah hak. Distifikatkan pun jangan. Inyo dijual indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando. Indak nan berhak menyentuhnya termasuk orang pemerintah karena undang-undang melindungi. Baik itu saja saya suak, baik itu di masa kini, baik itu juga setaruhnya. Juara tu pusako tinggi diatur sosial ekonomi. Juara tu pusako tinggi dijalin rasa badun sana. Juara tu pusako tinggi dicapai pemerataan. Makanya di Minangkabau ndak pernah ada tuan tanah. Indak ada nan tak bermilik sehingga menjadi buruh tani. Ndak ada. Nan kayo indak terlalu kayo, nan bansai indak terlampau bansai. Baik itu ingeknya niat kita menyusun matuk masyarakat nikmat yang patut disyukuri. Nyampang kok punah pusako tinggi nak. Badoso sugalo anak Minang mau pe arwah dalam kubur maratok datuk nan baduo tancang latihannya dicayahkan. Nah, itulah tugas dek pengulu nak bangkalai karajo nenek mama supaya memeliara mengamankan dari pihak perusahaan adat. Dia datang dari luar ataupun tumbuh dari dalam. Selagi pengulu ndak takalo alim ulama mengingatkan cadiak pandai taguh jebuek parik pagar tagak menjago. Insya-Allah salamaitlah Minangkabau. Antah kok paga makan tinaman kok tungkik membawa rabah bapa taruh hatah kemanci. Wallahu a'lam bisawab. Nak kanduang cuba simakkan di kubak sana bulai setantang pimpinan dek pengulu. Dari urayan ayah cako lah nyatu siang nan baari lah asah tarang nembak bulan. Baraso pengulu adalah penguasa, adalah figur bukan pelambang togok-togok. Itulah sabab karena nak galaran datuk je pengulu indak sumbarang balakek kan dah. Lahado bingkai na mengungkuang lahado undang maturnya. Menurut jangko ketentuan, ndak ado datuk pangkat tituler, ndak ado pengulu anu merta, ndak ado gala anugerah. Ndak ado hadiah dalam saku walau kepada orang awak. Konon pulonan bukan Minang. Tak tutup pintu di beliau menjadi pengulu gala datuk. Kok taragak bagala jiwa malah kok lah secara adat. Tapi ikuti aturan main. Masuk bapa halau keluar bapa laci. Isi adat tuang di mago bayi segala kewajiban menurut adat negari di mana ranti yang pakai inggok. Itu pun sekedar gelar sultan bung. Sebab di negara ini WNI keturunan asing tidak berhak menjadi presiden. Begitu undang-undang mengaturnya. Tolong sampaikan ke mereka nak. Maaf om, memang begitulah Minangkabau, mau diapain lagi? Sebab itu kata ayah, indak mungkin indaklah patui urusan awak dipikirkannya banyak proyek Terbengkalai. Konon basaro jubayo setantang nasib perasayan. Supadan dianjak orang gindo lalamo indak pulang siema membuat ulah mamak wakarih nak menggadai. Itu urusan mancik-mancik namanya dek beliau. Deknya negara berpikirkan valuta asing nak bakaji, bursa efek tender menender. Laibana di sahabat tamu. Caro awak denyok tabeh, alun sudah sampai kato beliau capek menungkehi. Maaf, saya harus pergi, ada meeting di perusahaan. Atau cukup dulu sampai di sini ya, saya harus istirahat. Beliau bersintak pai bayi yang masuk ke bilik, tinggallah mai surang diri pulang berbuah-buah rato. Sia nan salah, kita nan salah. Lahado pantun nasihat indak didanga dia makan. Ma bunyi pantunnya.
Kayu kabajak sadionyo kiranya lantiak landayame, kaninya mamak sadionyo kiranya cadiak pandayame. Kok cadiak usah cadiak ame, kok pandai ijan malampawi, ambil ukuran sadang elok sesuai biduak je pandayuang. Mamilih datuk jo pangulu, urang bapangke berprofesor, tapi bak misa jompamu, menembak pipi jo Mariam namonyo nak. Banyak bana mensiwabih dari hame bunyi dan tamnyo, buruang makanan badiangin. Tapi nan maheran, apalah sebab karenonyo beliau bakaja jadi datuk padahal karajo tak dikakok. Apa sekadar palangkok gala, pemanggak ke orang lain, awak turunan Raden Pulo bangsawan dari Minangkabau. Entahlah, beliau suranglah yang ketahu. Adapun berdirinya surang pangulu basuo 9 keadaan. Manyo nan 9. 1 mati betungkek budi, 2 hidup bakerilahan, 3 mengguntiang siba baju, 4 ayah gadang batu basiba, 5 anyui siriah jo gagang, 6 membangki batang tarandam, 7 mengambang dan talipe, 8 menyiliah di tengah jalan, 9 membangun nagari baru. Pertama mati betungkek budi. Di saat pengulu wafat, aja tibo jajan sampai mai tabujua tengah rumah sinan diangkek penggantinya. Atau di pusaro tanah tasirah pidato lalu diserakan, ramo-ramo si kumbang janti kati endah pulang makudo, patah tumbuh hilang baganti pusako turun kena mudo. Maka tagaklah pengulu baru sesudah adat diisi kanagari lembago dituang dek pusako. Dan kedua, hidup bakelirahan. Kok pengululah uzur lah ya batin. Badan mumuak dimakan mumuak awak tua kuderai abih mengecek labulak balik. Dan jauh hendak terjalang, ko ampia hendak terturik lurah dalam bukit lah tinggi. Maka tibolah niat karilahan malatakkan baban nambah piku. Siriah nak pulang ke gagangnya, pinang nak surik ke tampuaknya, amanah babaliak ke pusako. Di saat ketika itu, disilau warih penggantinya, nyampang di adat koto piliang pawarih batali darah dicari jauh hampiannya. Di adat bodi cenago diliak giliran tibo di kambang ranji pesapiahan. Lah basuo alu ajo patui, sabule anak kemanakan bule lah dapat digolongkan, maka tagaklah pengulu baru bagala tatap bak nan lamo. Biriak-biriak tabang ke samak, dari samak turun kalaman malompek ke tanah batu. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak ke kemanakan, jawek-bajawek ke bawahnya. Dan ketiga, mengguntiang si baju. Kok nak buah lah bakambangan nagari bakal lebaran. Jurun diangan kato sepakai dibagi 2 anak buah. Nan diatih junan di baruah, nan dilia junan di mudia. Untuk memimpin kaum nan baru diangkek pengulu surang lai gala datuaknya bak nalamo ditambah ujuang pembesohkan. Kok tadinya datuk perpatiah, di beliau pengulu baru kemenakannya tinggal di guguak, magala datuk perpati guguak. Anak buahnya banyak nan dilambah, diagi gala pusako datuk perpatiah nan dilambah. Sedangkan pangulu tuo tatap bergala banuk sali datuk perpatiah tak bau juang. Baik tu juo datuk na lain sesuai kata mufakat. Nan kampe ayah gadang batu bersibak. Kuk basuo silang salisiah taraduk warih ke menjawe. Surang tak namuh nan baralah. Masing-masing punya pengikut sama bertegang keduanya rata lanyato berperinggo. Maka disibaklah anak buah. Dibuat parahu cik surang ditanam nang kodo baru pasisia tinggal memilih. Satantang gala datuaknya indak memakai nanusali, kaduonyo batu kuat tambah atau membangun gala baru. Sesudah ditatiang cara adat, siriah dicabiak di nagari, maka tagaklah pengulu baru bertambah bilangan salamoko. Dan kalimo hanyut siriah juga gangnya. Nyampang datang urang satoboh, datang sarato je datuaknya langkok baurang ampek jini. Niat bermukim di nagari lah tagak sabalunnya. Lalu dilingkar cara no ditatiangkan bayi yang pinta je pintu suku labana menerimo. Kok kandak lai kabuliah pitaruah bapa lakukan ditarimo datuaknya di nagari. Di bawah duduk semua randah seratus tagak semua tinggi bersama pengulu nama nanti. Tagak pulolah pengulu baru batu kuat bilangan nenek mamak. Nan keenam membangkit batang terandam. Jukuk di dalam satu suku satu payung ataupun jurai alun basuo ke pengganti. Tersabab pawarih alun layan dan patui tak nampak puluh. Atau bailo baragang coba unjun barabui jadi pengulu tabanam dulu sementara.
Nanti kalau tiba di nan selesai penggantilah tersedia, baru diangkit datuk baru penyambung nan putih cako. Itulah nan dinamakan membangkit batang tarandang. Nan ketujuh mengambang nan telipek. Dek kesanggupan adulah ado, alun tangkik batagak gadang kurang harato kurang biaya, tetangguah dulu sementara. Dilipek bangkalai jemu pakai disimpan ju perundangan menanti masuk ketikanya. Beko nyampanglah mungkin malansuangkan dipilih hari nan elok dirancang masuk ke baralek, baru tagak pengulu baru. Panobatan itulah nama-namakan mengambang nan talipek. Nan kesalapan menyilih di tengah jalan. Mungkasuinya ialah menyambung siso bangkalai dari pengulu nan beruntuah. Runtuah tersebab parangainya membuat sumbang salah. Dosa nan tidak dapat ampun salah nan tidak tamaafkan. Pulau Sinyaru rampak pagai hilang di lamun-lamun nombak, hilang pengulu dek parangai, hilang di mata orang nan banyak. Dan kesembilan, membangun nagari baru. Adapun berdirinya satu nagari melalui ampe anak janjang. Mulai bermukim di taruko badangau jarak-jarakan, itu taratak menemukan. Taratak bertambah rami baumpuak menjadi dusun. Dusun berbilang jadi koto, koto bahimpun jadi satu, tagaklah nagari baru. Sarai nagari ada 6, yaitu balabuh batapian, basasuk bajarami, bapandam bapakuburan, bagalanggang baparmedanan, babalai bamusaji, bakampek suku. Arati kampek suku, mangkosah tagak nagari kalau dihuni ampek suku labih buliah kurang tak jadi. Maka setiap nagari baru berdirilah pulau ampek pengulu, kemudian baru bakambang sampai bapuluh jubaratui. Nah itulah 9 perkarona. Tersebab berdirinya pengulu baru menurut adat nambah pakai di ranah alam Minangkabau. Tadi lahayah singkok bilang buah setantang sabab alasannya tagak pengulu di nagari. Ini dangalah pulau sabab musabab kebarantian surang pengulu. Adalah 3 penyebabnya. Yang pertama sabab dia mati sampai aja. Yang kedua sabab dia tua badan lamah. Yang ketiga sabab beruntuh dari tandan. Setantang sabab pertama dia matilah sampai aja. Umur sudah rasa kiabih badan berbalik ke asalnya asa tanah suri ke tanah, roh kembali ke hadirat dari Allah pulang ke Allah. Maka putihlah segala amal tinggal hak je kewajipan lapeh amanah nambah pagang amanah pengulu dari kaum. Dan kedua, lurah dalam bukit lah tinggi badan tua tubuh lah lamah. Bare indak tapi kualai kok ringan indak tajinjiang. Aluan luruh tak tertampuh jalan nampasa tak terjalang. Atau dek penyakit dan menimpo sakit dan tidak mungkin cegak tambah dicalak makin kabur. Maka tiba ikara dalam hati. Kok panik lah nak berhenti. Kok patang lah nak bermalam. Lah rila badan mengulipah babaliakkan mandat ke pusako. Di saat ulaan berterima sampai kutiko bilangannya, jalanlah peperantian, katulah kesudahan. Veteran datua awak kini mantan pengulu menamukan bandaro adat rangimbaukan. Ikonan paling menyediakan nak. Tersabab beruntuh dari tandan. Artinya beruntuh dari tandan. Nyampang kok tampu aluan layu tangkai arek menggunggung rantiang. Tapi buah lalamu tak berisi tak gantung apa kegunanya. Elok diruntuh-diruntuni pada menyamak-nyamak saja. Ada contoh kapatangko teraduk pengulunan kampe sesudah Habibi memerintah namun tak guna kita sabui. Dek buah baulek dari dalam kulit pun lakang mengalokak. Maka dihoyak di pangkadahan supaya gugua turun batang baitu kandak orang sekampung. Ndak dapet bakato nanti jawab dakwa tak badanga maaf jam pun tak peduli. Kasudahannya malanti yang juo beliau. Jorato turun istana merangkak jo kolor salai bairi yang berbalik mudia bairi iri laki bini menuju rumah usalinya. Kata wilana basuo ampe keadaan barunya buliah mengguguakan baitu menurut cupak gantang aturan sudah dinagari. 1. Kalau pengulu hilang rai entah ke mana mengiroknya. 2. Disapu indak berbunyi diimbau tak menyawi. 3. Basuo pengulu nalahilat gilo pasiak didik sinewen kampe membuat sumbang salah di negari. Barunya bulia diguguakan
Kok mati tak tahu kubur, kok hilang tak tahu rimbo, anyuiknya tak tahu tumpak. Jajak indak bersuriah hindak, pasang sepatah hindak tibo, surik sepucuk hindak datang. Sesudah bermusim menantikan alun juo kunjung wasuo, lah buliah diruntun jamu pakai dicari nan baru kagantinya. Dan kedua, disapu hindak berbunyi, diimbau hindak menyawi. Iko pengulu tak namuh tahu, masak bodoh jua anak buah, urusan negari hindak menyatuh. Mauruh diri sendiri, gilo mauli anak bini. Di bawah wayonya mailak, diminta berundiangnya malengah, konon barapek di balerong. Kepada beliau dusulkan, kok barik raso tetapi kuangku, ringan mungkin tak tajinjang suruikan kato ke pusako, pulangkan amanah elok-elok. Nyampang beliau bersikare, indak nyorila membarikan, hak den dunia akhirat katanya, maka runtuh gaik ko dari tandan. Lenserkan beliau ke paralon, bapecat baso kasarnya. Aikonan kampe. Apabila pengulu membuat sumbangnya salah, nyampanglah nyato kesalahan. Lah basuluah matuari bagalanggang matu orang banyak. Batali dapat diri bertampuak boleh dijinjiang seketik pun indak nama ragu. Maka untuk menjaga martabat suku, memeliara adat dan kawi, malampuk malu dalam kampuang, runtuh beliau dari tandan. Piyuh gadiangnya dalam adat, kikih balangnya di negari. Apa sebab? Dek pangulu tinggi sarantiang, kini lah raso kemaimpo. Di muko hanya salangkah, kini imam laba tahu luak. Capek suruhkan ke belakang, ganti jo makmum nang salasai, jangan rusak ibadah semen saji. Entah ko ado nan ditenggang. Bahabu bisa diganti kok kuma patut disasah, kupuat tobat gawa maisi tak pulang kepada pusakonya. Adapun nan termasuk sumbang salah, ado ampe ragam jinihnya. Pertamu tapanjek daduk beduri. Kedua tetampuah rimbo larangan. Ketiga tak kurang di bilik lamang. Kampek tapasuntiang jo bunga karang. Adapun tapanjek daduk baduri, maknanya lajaleh kayu baduri dipanjek digagai juo tangguang diangku akibatnya. Yaitu melakukan cabuah kriminal, tagahan adat dengan syarat dilarang mati undang-undang. Samisa tikam bunuh jo rampok rampeh. Siabaka jo peracun, samun saka jo tupu tepok, umbai jo dagodagi, helo unjun jo curi maliang. Tatampuah rimbo larangan, maknanya ialah wilayah hukum pelanggaran talarang memasukinya. Umpamo, minum tuak mabuk-mabuan, ganja, ekstasi, sabu-sabu. Bampok bakwa jo barambuang bataruah bermain judi. Pengedar bandar narkoba, masuk sindikat pelacuran, diam-diam menjadi germo atau menjadi agen togel. Tak kurang di bilik lamang, lamang gadang kepala jamba, simbol hidangan Minangkabau, bataruah di bilik dalam, tersimpan terkunci arek di sinan mamak terkurangnya. Artinya, kejahatan seks josusila, sawah nan tidak berpematang memancing di tabe orang, yaitu zina basuko-suko, perkosaan juga kekerasan. Membari malu orang padusi, menggaduh anak gadis orang, pelecehan tumah namanya. Di rumah lai babini, punya kawan diintai juo, selingkuh turang namukan. Menggungguang membawa tabang, membawa lari anak gadis, kawin menyuruh bawah tangan. Tapasuntiang je bungo karang, nyampang kuk lai bungo rayo, sananglah hati kemanakan tuah dek ninyak dengan mama. Tapi ulah de akok rembang mato bungo batu dan dijujuangnya taga beliau karehyo. Walaupun buliah, tapi tak calo di masyarakat randah bana nilayan orang indak bermoral randah budi. Misal, kawin sajiran dalam adat atau barampia rumah tanggo. Membiak jando aluran mama, mantan bini di anak buah. Basilih lapia iduk-iduk, marabut tunangan orang, mana langkai di dalam idah. Atau menjadi orang bayaran penabuh cara italak tigo jatuh talanyau martabatnya. Baik itulah menurut adatna, uku aja jangko di nagari tinggal kita memakaikan. Namun jarang labana wasuonyo orang meruntuh dari tandan. Panjang usua paresonyo nak malu terserak di nagari acok di lampuk-lampuk orang. Nalangkok paparan ayah, sadunan nado diadukan kok kurang cari tu kuatnya.
Sebuah layayah tambahkan tentang jinih ragam pengulu dan ala pulo diuraikan. Di kalarasan Kota Piliang pengulu bertingkek-tingkek bersuo ampek tingkatannya. Menolah ampek nan tasabui berjanjang nayak bertangguh turun. Pertamu na dikatakan pengulu rajo. Kedua tak bilang pengulu pucua. Ketiga tasabui pengulu payuang. Kampek bernama pengulu jurai. Sawajah pengulu rajo. Pengulu tertinggi di nagari memacik tampuak tangkai adat. Dalam urusan banagari di tangannya tagang gamare gantiang putih biang ketabuak umpamu daulat rajo-rajo. Pengulu rajo turun-temurun dari suku paling tertua dan mulai bermukim di nagari. Dan kedua pengulu pucua. Pucua pimpinan dalam suku orang Mahita memutiahkan anggota andiko di nagari. Disabui juga pengulu andiko. Inyo anggota di nagari, satu menyusun jematok di bawah datuk pengulu rajo. Dan ketiga pengulu payuang. Tiok suku berpayuang-payuang setiok payuang berpengulu kuasonyo sabate payuang. Beliau satu di nagari sekadar membantu datuk pucua. Tapi dirapik menjadi hadat kukuaknyo indak badanga menumpang ke datuk pucua. Tantang nangko banyak ragamnyo lain nagari lain langgam. Itu yang dikatakan adat saling ke nagari. Pengulu saling ke kaum. Nan kampe pengulu jurai. Ikulah pengulu paling bawah. Sapiah balahan dari payuang dibari bajurai-jurai jurai diagiah bapangulu bernama pengulu jurai. Adapun padang gubalonyo sabateh jurai surang-surang menyusun mamak nan di bawah mamak tunganai rumah gadang. Tak kadang anak buahnya diciek juduo rumah sajo na lain pada tua pulau. Dalam rapek di balai adat pengulu rajo dianjuangan. Datuk pucuk dianjuang bawah, datuk payung duduk berapak di lantai dan sehamparan. Baitu konon aturannya menurut garis cupa adat di kalarasan Kota Piliang. Balain corak langgamnya di kalangan bodi ceniago, disiko sistem demokrasi, duduk sama rendah kok tagak semu tinggi samu seragam martabatnya. Balai adatnya ndak banjuang, kok duduk sedaran kok tagak sepematang, indak bersibak je bersisiah bukan bainggo je babateh. Nenado bau juang jaba pangka tampek pimpinan juang anggota. Tantang pengulu kapalo inyak palo imbawannya beliau dipilih karapatan berdasar mungkin jepatui sesuai rukun jesarai menurut cupak di negari. Gadangnya bapa giliakan, cadiaknya bapa tukakan bapilih setiap periode. Baitulah nak ragam sarato bantuak di ranah alam Minangkabau. Cie elok nalai rancak samu dipakai keduanya. Walaupun Kota Piliang ataupun budi ceniago katamu pakai nama pakai. Itulah waris nama Jawa, itu pusako nama tolong. Dan itu pula wajah Minangkabau. Nan takkan lakang dipaneh, takkan lakang dihujat, lestari sepanjang zaman. Kini sampailah masuk kutikonya ayah membilang kawasaran tentang pakaian dek pengulu. Adapun pakaian resmi dek pengulu terdiri 9 macam. Yaitu 1 badeta panjang bakat tua, 2 baju hitam balasaria, 3 sarawalambuak guntiang Aceh, ampe laki sesampiang nginggo lutui, 5 takana cawek ikat pinggang, 6 tasisi karih nan sabilah, 7 di bahu tersandang kain kaciak, Kasalapan memacik tungkek dan sabatang, 9 mata rompa solo besapi. Tentangan deta di kepala, badeta panjang bakat tua bayangan isi dalam kulit, panjang tak bisa orang ukua lebar tak dapat orang bidai, selilik lingkaran kan yang ikek setuang di kepala, atau memakai saluak timbo, batiak bernama deta Jambi batulih kalimah Arab bajanjang lipek batanggo ujung tersimpan tarasio. Tiok katuak berundang-undang, tiok liku akan menjala. Dalam karui budi merangkak tabuak dia paham tiok lipek. Lebarnya pendindiang kampung panjang pendukung anak buah. Hamparan di rumah gadang parauk gunjongan nampek. Itulah rasio ilmu penguluna. Panjang dikumpa jadi deta, laweh dilipek jadi salua. Sinan terhimpun kearifan tandonya bijak candokio langgam pemimpin Minangkabau. Babaju hitam gadang langan. Langan tasensiang tak pembangih bukan karena dek pamberang,
tapi pengipeh angin nak dingin pengikih miang di kampung pendindiang bala maimpok. Siba betanti timba baliak mengilik mengali mantang tatutui jai pengkalangan, tando mauleh tak membuku membuhu indak mengasan. Lawi ditampuah tak berombak, padang diturui tak barangin, pandai magak magiahkan. Langan bemiliak kiri kanan, bamisiah makau keamasan, laweh berapi jinan ketek tando orang gadang berpengiriang. Indak basaku kiri kanan pantang menyimpan mandokkan, jujur amanah laya batin indak panaruah sipek dandam bananan tidak tersembunyi. Lian alapeh tak bakat tuak babalah sehingga dado, urang bersipai lapang hati alam laweh padangnya lebar, tak runtuah gunung dek kabui, tak karuah lawi dek ikan sabar jurila martabatnya. Tagangnya baleo-leo kanduannya badan tiang-tiang, baik manih pandai melulua elok buruak pandai menyimpan sinan rasio kabesaran. Sarawah hitam gadang kaki, kapanurui aluan alurui penampuah jalanan pasar ke dalam korong jo kampung sarato koto jo nagari. Langkah selesai bau ukuran martabat nan anam membatasi, murah jumaha ditampeknyo, bayo mangko bakato batolan mangko bajalan. Tanah kudarang dinan hitam paham hakikat tahan tapo manahan sudi jo siasek sarato tanyo jo dawa. Kumanan tidak kelihatan budi jo paham tak tajua martabat indak tagadai. Bapantang kunyang dek kuni indak lama karena santan laya jabatin saukuran. Saruang sebidang atelutui kayo musikin alamaiknyo ado batampek cie-cie. Lurih dalam tak boleh sentiang patui sentiang tak boleh dalam di daun hati tarajunyo mungkin japatui papadanan. Tanah na merah basakalai batabua bintang sabali tando barani karena bana dipagai ilmu jo marifat sumarak di dalam koto mencayo masuk nagari. Cawek jesuto berjumbai lai sahito pucuk arabuangnya baradai berjumbai-jumbai panjang dan tangah tiga tampuk pelili anak kemanakan. Tak cicia patui dijapui terserak ke dikampuangkan panjare akabudinyo pemawi jiwa batinnya. Nak kokoh luar jo dalam nanjinak nak makin tanang nalia jentabang jauh. Kabek sabalik buah sentak kokoh tak dapat urang ngungkai. Guyahnya bapantang tangga tahu rasio rarak surang. Lungga ibarat laki dukwah. Babuka mangko taura, jorundiang mangko kaungkai, kata mufakat penyingkoknya. Di bahu tersandang kain kaciak, kain cindai nampek sagi, pahapuih paluh dikaniang pembalui luko dilai palampok curiang di batin. Syariat parisai dado ujuknya paga luar dalam dindiang tak mungkin rompak lai. Dirantai kunci tagantuang, banyaknya salapan baleh. Joko ditinjau alamaiknya tibo di masuk ke lapangan pembuka peti kabaragiah. Kok tibo di masuk bansai pengunci puro kau si cekia. Kalau diadat nama pakai di tiang panjang si marjo lelo sinan pusako bajuntainya pausai aluang bunian. Bayak digantang nan tetaga ataupun cupak nan baisi. Dikunci simpanan adat nak kokoh baris balabe. Sinjatunya karih kebasaran sampiang dicawek ketampeknya. Sisiknya tanam tabuan, lataknya condong ke kida di kesong mangko dicabui. Lakuaknya dua tangah tiga di tangah mangko nyeluruh tambah kau juang makin runciang menuju neraca hukum. Bapantang sembarang sinta, bau berpikia ke belakang pikian lebih dua kali. Patah karih di pintu mati, patah lidah di pintu kalah. Gembonyo tumpuan putiang tunangan ulu kayu kamai. Kokoh tak ragu bambalau guyahnya indak malungga pantang mahangok keluar badan. Luruhnya dirantang banang, bantuak dimakan siku-siku. Kok bungka manahan nasah hukum madia manahan bandiang kalau bana manahan tiliak. Mato nan tajam baliak balah sanyau puluh jugembonya. Pantang malampeh ke gurinda tajam tak singgah keasahan haluih tak ragu dek bakilia. Mamutuih rambuih dikambuihkan sekali haram melukoi. Ipuahnya turun dari langit, bisonyo pantang katawaran jajak ditikam mati jua. Pamenannya tungkek kayu kamai ujung tanduak kepala perak luruh sabatang tak bajupang. Panungkek ada jupusako barih tetagak nak jan condong sako nan tetap diinggiran. Gantang nak tagak jalan juangnya sumpik nak tagak joisinyo adat nak tagak jolimbago. Dia tungkek jauh ditunjukkan nan nampia bisa dikakokkan. Di kambang koknya talipek, di kakeh nyampang talamun, di sigi kok dinalakuang. Solopnya terompak kulit basilang menyiba ampu taboka jari nalimo. Tapak taba tumiknya tinggi pulano dari buludu pengungkuang sebalik kaki.
maniak tekarang di atehnya. Berjalan bahaleh tapak, bakato bahaleh lidah, berjanji bahaleh insyaAllah. Jalan salangkah maduk suri, kato sapatah dipikiari. Kok sasik di ujung jalan kembali ke pangka jalan, kupuat tobat gawa maisi. Salah ke manusia minta maaf, dosa ke Tuhan minta ampun, silaturahim salamunyo. Onak kanduang balahan nyau timbalan diri badan ayah, datuk penungkek di kaumnya calon pangulu di negari. Cukuilah hingga niko dulu nak, curai peparan dari ayah setantang masalahnya pangulu sepanjang adat nambah pakai. Sadobarehlah ayah tanah, rai simpanan lah tak buka tak curah dalam wasiat. Lawi tak penuh dengan ikan naka tak penuh jual limu. Kok kurang cari tukuaknya baluak timbunlah surang supaya langkok samparono. Tantang nangko katoba sudah nak rundiang dekare di bukunya. Sayok patah tabang meranti api padam puntong punyanyut indak mungkin disambung lagi. Ibarat nasi sakapa umpamo ayah satagua. Cukuilah baka dari ayah penangkal apa sementara rantau nan jauh ke di jalan. Utang de ayah pepembari tiang de anak makan. Satitiak sangko lalawi sabingkah jadikan gunung olak-olai perintang rusuh. Ko elok ratak tangan nang yuang menyang taruak sale daun. InsyaAllah nyobaran tiang badahan-dahan rimbun rampak babuah labek makanan urang sanagari. Itulah cito atiaya pinta je pinto kanan satu doalah jua memenuhi. Kapado orang banyak di nagari, di kampung atau di rantau keniniak mama alamaiknya. Nyampang takacak dinalai balungguak tuah kebesamu. Joko tabaco dengan bukan cilako diambo surang malu lah nyato ke digungguang. Teradok sumbangnya salah, sasek gawa ambo membilang senjang teraju perundiangan jangga di dalam kato-kato, rila je maaf dipuhunkan lapehkan ambo dari hutang usah menjadi buah tutua. Awanyo salam pembukaan, kemudian salam penutupan. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.